Dus ik trek me wel terug. Laat wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewezen dat alles kan. Corruptieschandaal is tapeloos. Dat is een feit. Het bedrijf Cultuur TV is signing in. Hey, sabi gipa. Cool down. Respect man, Jay. Ay yung obigi pa yung. Basta ka ladrin kaya biyong. No, nato ba try na simba fanudo. Mado surut boy. Energiedrank. Yes, er sigaretto na. En kapot to paki Daniel game. Ja, you. To am de paki sigara game to. Ay me fan. Lobby ere bot. Respect man. Bam, we'll see. About Kapalan, we don't talk too much here. It's all about Tamkas later, eh? Isabi, kokobi a kowek jaso ala drank soorten je finja. We say wani root boy, energiedrank. Karpo, heen kan we soort biersoorten. We soort watra, we soort sap, softdrank, sigaret, versnaperingen, noem maar op. En de man a juru ere. Kan de te trapresi tapu, mus di mate wa juru tu juru dre room mate. Tamkas later, eh? Oppo ete. Wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kon di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorbo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anotu hi srefi tawe kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanuru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Cultuur TV op locatie en zoals u ziet dat u de jasona assistent pe ama batrade en niet te vergeten altijd relax als je bent in Suriname. Je loopt zag gewoon CHM jaso. Rasta hij is een beetje bescheiden hoor. Je zou het Rasta een beetje bescheiden. Maar haast op elke hoek zie je dit. Hè. Ik bedoel van het is die maanbatterij en het is een Surinaams product. Weliswaar we hebben een probleem in Suriname. Tak ja, patent sani. Weet je, maar natuurlijke producten zijn producten eigenlijk ja, aan natuur ik krim asking baita mishita ki usri fiye nyawamchi ma batra laba sai sai me kedring ya bang desma ifa ja me amuto ke pour courta amuto zonja de nyamu shot ja ala me sering ala sif panembari bo en seri es abun bon fusking ki bayi shot sabite wara bere ja e pour couru des dan shoot sani. Ja. Is dat niet ook? En de vraag is, moet het hier zo blijven waar het is? Want de man taki, ik ben op to discussie wel eens mee op naar mama. Te met hier no, maar dadelijk te asango formeel commercieel de Ausera supermarkt dat we berkode masi. Hoe kan je dat supermarkt? Nou, maar als maar dat supermarkt. Als sako nee ser na oso sanja. Supermarkt kan als maar als je zit gewoon te straat jong, als supermarkt jong. Na oso sanja jong.
Ja, man. Ja, man. Nee, duidelijk baita. Wolo me direct binnen wahid. Isabi, wansani kom satide sang. Volgens mij heeft het nog nooit plaatsgevonden dat een president of een waarnemend president, met name de heer Ronnie Brunswijk, kon in amindri fu contacteren no sana een probleem. Isabi toch, en we weten, IBS is er al een probleem lange tijd, langer dan een maand. Ja, vakbondsvoorzitter de heer Marciano Hellings, dan de heer Leo Blingswijk, eigenlijk de man om door één deur. En vandaag was het raak, tot verbazing van velen, de man kon naar Doro. En de man brasa den strefi, de man takere no e wochara sani waka isabi toch, kuno luka trobi bena. Alla dit stappen sa de man beteki de man draaibaka. Sanilek ontslag, isabi de man luku procedure moro, want de VP, de waarnemend president, heeft gesproken, Ronnie Brunswijk. Isabi, je volgt dat geheel? Wel, volgens zoals Sani hier voor jaren maar. Michel Sani wel. Zat wat ook moeilijk, Michel Sani. En weer een probleem toe dat IBS de mij stak. Wie kan ontslag helling, directeur jama ontslag enzovoort. Dus, mi volg die man ding. Alleen die mi volg toe. Dan gaat er mi volg baka ook toe. Aki ama fin eroko baka. Omdat we kan, if me abe bon dat PG begi opdracht dat je ama moet vinden ook, is dat beter. Want je kan kosten, je kan passen IBS, 3 jaar kost de IBS, 3 jaar of 4 jaar de IBS, maar je mag ontslag zijn de jaren daarbij. En je ook toch, van je kan kosten nu op IBS. IBS is een startbedrijf. Is dat beter? Dus dat is een Leo Brunswijk door de directeur daarbij. Nou de rommel zijn mee doen, samen werk, maar denk dat bedrijf naar van man. Nou toch. Je kan kopen jaren massa dat jaren na die bond, maar die jaren dat perfect er ook man belanden, je koopt pura man, dat je jama ontslag. Zo maar naar jou. Je na gado, nog bij ITF 3 jaar, 4 jaar dat je wat atraf 3 jaar no de moro. Dat ze want doen, wat ik bedrijf af jou. Dat kan maar jou aanbreken. Dat kan dus gemakkelijk. Dat is gewoon je koopt directeur. In een lobby je pour dat hij. Omdat in een man, of in een magamang. Want regel dit toch, wet en dan is het staan natuurlijk. Ja, dit ook bij jullie, maar dat is pura man. Maar de moro jou, dat 3 jaar is dong, is abevens don trafverkissing. Je know sabi toch, dus, nou de don dosan de mij wat doen naar contradictie. No. Ja, maar terugkomend, kogo vanaf het begin baita, is abi a ride, saide amantakiere wogama ontslag. Omdat hij met een foto voor wagi en dan drop een tekst ne ondro. Je bevindt dat abe de gegrond aride dat hij? Luku, mina subsidiary de val dat pa mina roka IBS. Maar if you go follow the hashtag de mij go voor wagi sani no, of zo sani, kan je kan je me, want je na journalist, dus kan je sap moro me. Ja, dus eigenlijk is er een foto gemaakt en de heer Marciano Hellings sama potwang wan tekst ondro asan dat hij, isabi toch van luku moro bumbun sani def do dan bij wagi isabi en het is niet zo goed aangekomen bij de directie, omdat hij in plaats van tekst bij de directie vindt dat je eigenlijk beledig me. Isabi toch? En ja, dat was de reden. Maar van man bij jou wagi, dan als het money aan bij jou wagi. Dan money vast staat. Want if je directeur, dat je hebt je wagi bij, zo als je is moet je wagi van de $1,000 aan de mond dat hij. Dan moet je boos aan heeft doen. Nou toch, als je wagi bereidt tot, nee, wagi zei bij Abigba. Ja, no minister takim gore wagi on do en dat na a probleem na contradicie. Ala masa kon tanga directeur, minister directeur, tanga directeur sref wan writ wagi, ware writ wagi. No to Holanda by sikri na mere yera. Ba samsa, des ja wa directeur IBS directeur ja ware wagi on do la. No, reap ci bro commencer ay big ba, da samsa moro bolang san duk dina ko damek a contre ne drai. Isa bitok. De medewerker IBS de ma platif stak. You know, kata money ko ba wagi $100,000 na moro bumusan ito dal kat salaris fu lemang. De mero ko nga strumera. Yeah. Tindusung apa sa mere metak de may 15,000. 20 jaar dat. No. Ani euro ko tak mi manto dat na a problem fa contradici. Dan me ka contradici ano magwa nga fisito. Want ala ma so kono ya directeur imre wagi $100,000. $30,000. No tok. Tapsa ina mare wagi CB dusung. Na goye ko ina nati tok na goye ko ko de yore go kontak. Yeah. Des no, you kan koppelen maar zie je man. You want put them on the druk. Suma na you. Ja. En terwijl ik ook op Chimoro Fara, weet je dat op een gegeven moment als aan tekwa wending, a bond take over tak hier no uno de instanga a ontslag voor de heer Hellings. En de workomang, bisap adi dat mga user refi snap ja so was een maand geleden baita. Een maand geleden de man stak. Een maand vol de man stak. Isabi sa ibe fens refi voor eenheid voor IBS. Heel.
Heel prima. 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 De boy horing. En dat ding. En dat am geldig die. Alla ding. Man segway staking. Hora ineet. En aku lebih kopje ya. Hora kofu. No so de man so de man nanga uno. Hora kofu. Isabi toch? Big up de maf EBS. De ma horen vol. Isabi toch? Want you no kan kon. Woman no kan ko tap ame man brede. En a man dat hij effect die de man brede ama de jaren. En de man EBS. Loba man de man sera man. De mak na baka man. Isabi toch? En if ik na baka man. De alafasi a man fenero ko baka. Want you egwe dadelijk. Want you no komoro atra termijn. Treari. Amano de moro directeur. Des tenanga disi. Ame bike skubri tu aji bundiri waji wat amano komoro de mag. Des amama de des sapsena man sedu. De may gudu den srefi. Wat de mas attack de mano komoro. De mano go komoro afek say konja. Des ame bike for rek den srefi. Dusa de mawani. Isabitok. Ma kan play ano lang amoro. A follow. Dame meta kan follow disi taki uluku boom. Surinamse bevolking. Stem boom. Ugo die ontwikkeling. Ugo die ontwikkeling. Unogo die goed als goederen. Taki man oko juso. Of man oko de junu. Ugo die op ching. Ka aben boom. In detra generatie sekong. Isabit ook. Dat mi wat ik na volg. Mi stem die ontwikkeling. Mi stem die ontwikkeling. Ontwikkeling moest de in akondre. Isabit ook. En amasa mesika cha ontwikkeling kong. En samisi du cha ontwikkeling kong ba in Suriname. Voor ze zimide. Enige man na bouwse cha ontwikkeling kong. Ama du furu in akondre. Dus if you know man of je tika man. Matak adowaret. Mino chiwa man cha ontwikkeling kong. Etelek sa man cha kong du in Suriname jati de dei. Yeah. Dus a regering sa denonude. Sa denonude. Karma era. No ontwikkelen na mano chakoere. Next. Ina yetre mensen na mas donja. Teimi serman chakono. Teimi akomoro pina ina kondre kasbom. Nuka kasbom opo prijs ano kayong. Feser wa kasbom. Ame potis mayong. Ino kay kisibi dusung da kasbom 250 kolo. Eko 240 ka famina kasbom ekong. Yeah. Serman de bezig. Waarom zijn ze bezig meneer? Ano kan je kira arme volk mi man. Je kira volk. No, mek de man isi. Mek Afrikse nader. Des mas stembewus. A volk go stembewus. Kisa uluku na ngau ai. U kisa die ontwikkeling. Wa masa mat des masa mat ontwikkeling. Wa masa mat ontwikkeling ko ina kondre. En mimi na ngane meta kiera. U kis furu. Manele ko president ina kondre disi. Be je tak tok anogo. Ina ko wansa meka muiti na bouterso na papa bouta. Ama du ale bes de man nakama puru. Isabito du ala fasif pura man. Voor de man kona machti en de man kona machti. Mi berek de man kona machti de man bodu boom. De man bodu en boomora mera. Petje af, mi betek de man bodu en boomora man. Maar se de man kon do, no man. Miljonair alle de man tron gudu. Dus Afrika zijn disi. Sami forstang en sami e follow da me shileki. Wan vrouwelijke president Okong. En sa meisje dat meisje dat na NDP. O aba vrouwelijke president. En dan met de kanga volk taki. U proberen na vrouwelijke president. U pot a vrouw ala umasma. U stem juo umasma le kusrefi. U no go mek man kisunu. Tako chis disi. Tako kis dati. Of de junu wap chin tu barki. Of wan dri barki. No. Ik kisa dri barki no. Wan paki brede wan paki melek akba. Tamarem go begi baka. No. Uksuku, ukisaji. Wama se ontwikkeling kong. Saka epot yaroko. Creëer roko. Gisma. Takika aben boom. Isabito yup chimchi ka aben boom. Mimang. Isabito. En we also. No, mesorgu also. Ja, klopt. Wama. Des. Enggak seter, hè? Des. Mitaki. If na mevrouw Jenny Simons. De ma pot kong. Tapu alles voor presidentschap. O waka, a kontro waka, met you. O seti en a volk, u poti asma, u pot a president. If na umas marat kolek, a vrouw dat kolek president, mevrouw Jenny Simons, u stem poteng. U luku grep chifunu, u luku betre grep chifunu tre tamara. De sansere man spuru, skoro, luku dape bus, luku oli alasani. U trying, u probeer a vrouw.
pot a vrouw kons dong. Mek a vrouw chachen chikong. Waarom heb je belief in haar? No, mi a belief in hem. Zeg mi a belief in hem. As ma de lange in a politiek ba isabit ook. As ma de lange en as ma ba politiek ervaring. En de is taki alle manieren sas dong. Alle man sas dong. De is taki next no waka. Isabit ook. Dan mo poer papa bouwt. Want papa bouwt toch mek moeite. Amatje ontwikkeling kong. In Stranang. Isabit ook. Presi. Skoro bouw. Atoso bouw. Dis bouw. Wis de met de kamanya money. Isabit ook. Wis amanyo de met de kamanya. Milo sa kamanya money. Maar wis de met de kamanya money. Geen probleem. Maar ma set kong. Maar disi. Argene disi. En ja pirbosu. Etek pirbosu. Isabit ook. Akai borsin teki. Atek ontslag agwe. Op een tweede. Zijn vlees op een straat. Bij Moederbon. Amat teken deal amangwe. Kerpolani teken deal. De man in de kodak de man is roto. Dus. Ook is het ja vrouw disi. A volk. Strana people. Op hoe ai. Ook is het ja vrouw disi. Uno mek de man constructie aan toen ai. Dat die zo goed dat ook goed dat die. No. Uluku je ontwikkelen van kondre. U mek a kondre disco. Uluku bungi op ching. Ching. Dat ki de mopo ina a struggle disi. Isabit ook. U trainen aan vrouw disi. Me 100% ma bribit ak a vrouw is zo doen. A vrouw is zo doen. Isabit a vrouw is zo doen. Want amoni se nya tum sina kondre. De meeste nya moni ernstig. Heb je het gevoel dat as mas no de nanga afrodisi pardon no de nanga corruptie sani? Je ra vrouw takik batok. Je ra takik feng bataki. Bidek zelf in NDP schreef als dat nou gebeurt. Maar gado op potasma. Isabit ook. Gado op potasma disi. Meka skrif. Meka die ook geschreven in Sranang taki. Wan vrouw Trump president in Sranang. Isabit ook. Dan ne go luku taki disi dati. No. Upot afro. Mek wan vrouw kondre. Mek luku fogo. Yo ino sabi wat u shik batok ame yargo. Next ne gebeurt. En die pina enige regering. Cha veranderen in Sranang. Isabit ook. Des mas e tiga man. E potwalo so sani eta ko santa ka manisa mandati. Isabit ook. Maar ja, amaro de betaki no amaro de moro. Wa vrouw lo control president. Dan mek a follow pot a vrouw. Mek a vrouw kondre wat angre kidep China kondre disi. Mino liji mi brada. Wa ma wan ka lukurep ching en amari sa me sija outron president 100% big up NDP en usen upot asma tapaleis. Mek asma kong tron president mek asma chare waka en misap takasbou chare waka. Ja. En nog iets. Uno mek de ma kon korunu alas ma aben politieke kleur. Uno go mek fout moro. Uno go moro. Wis de me jumoni. Uteki. Omdat we aben van udu. Isabit ook. Sane me jiu, na sane me teki fastat. Amoni sane me jiu dunu de. E pratigisma. Na sane me tek fastat. Isabit ook. Des uteki. Tu go stem Afrika se konja so. Opo u ai wis de ma junu teki wa de ma jimmo teki tu. Ade ma leru nu fasande. Des ustem Afrika se yuru. Ustem boom en metei gunu taki. NDP. Isabit ook a vrouw disi. Sa kolek forse tsere mo portel president. A vrouw doen boy. A vrouw odweng. A president is zo konja. 20 mevrouw Yani Simons. Odweng. No watra manu ma de moro. No woman ma komoro le president. Allemaal zo kona so sonyang. Ja. En u ap man sama ontwikkelen kondre. Uno one man sa ontwikkelen kondre. U wan ontwikkeling u wani. U wan tida tamara uno wan drie barka nga fo barki dat u gawen ki dagba. No. In crier roko gide man. In a kondre. Takine manu man go begi moro. Takine malon kayu. Roko belangrijk in Sranang. Ci a volk. Isabit ook. Des uno mek krap a people. Uno slambor na next korunu. Uno go taki tapi bigay na nga aso kudera. Ugo gi stabiliteit van kondre. Stabiliteit a kondre muswaka. Ja. Isabit ook. En a vrouw is odwing. Mevrouw Yani Simons. Arkimeta kangayu. De ma pota palais Trump president. De chief you dedi na kondre angre kidep China kondre. En me believe that you're doing. En you're doing. Gado se fok na pangayu. En you're Trump president. You otroming. Ja. 100%. Ja, maar 100%. En dat was een harde taal. Ja, zo lang adesma. Weet je toch? Voordat ik heb nog een vraag voor Yanni Simons. Maar voordat we op die vraag gaan. Denk je dat na nga atroef disi? Want overal
a president Egwe en ama libatori gi Brunsi. En overal lu sabi Brunsi ne losan op ama I denk tak zei di kenesa mo libasan gi press. Maar in hadisi ama losatori op voor IBS na a hersot jugu sabi demi no maar begrijp zij de nu voorzie. Maar betekent dit een pluimpje voor de ABAP, voor de VP, tak ama mek ning na disi, tak press no dwe mama dwe wel. Ama beb du morosani, te press do de. Ama na wani mo ama na president ook. Ama na vice-president. Press no de ama na wani mo president. Des ma bakanes a probleem. Mi follow ka sprek van man. Ja. Maar dat ama no ma yepi. Isabi ook, dat ama no ma yepi. VP. No man do lek fare amay taki ama no man do. Mama man do. Want nu de press no de, so mateka besluit nu. Amam teke ay. Oké, dat zijn de trauma sa bepsa, dat zijn mek amane matek besluit ook toe. Ama katek besluit ook, te press no na wanneer mo president ook. Dus amo teka besluit, omdat die verkiezingen kon na politiek, verkiezingen kon amo tekeng. Maar de man voortaan, a volk kies voortaan. Je moest teka besluit, want je na VP, je moest tekeng. Maar dat nou wat teka te tekeng, dan moet stem you. No, je moest tekeng. Dat is maar brede toch. Je zullen maar dat je na VP. Je doing. Je na wanneer mijn president je doing. Ano ata krukel dape. Amano ata kruman, ano ata kruman dape. Mana matak. Afolok pota man dape. Fuduji afolok. Dus if a man doing me big up amana ngadi sitaki. Helings finero ko baka. Zeg, maar dat no ataki. De most stem je abop. Kunnen we zeggen dat Leo Brunswijk een gedragzaam vertoon de afgelopen weken? Amano Arki ministerie van Arbeid, amano Arki Walosot Sani, dat dit een beetje nadelig kan zijn voor de ABOP? Nou, denk dat het ook nadelig zijn voor de ABOP. Nadelig bagi ABOP, want sang, je sorry, ik gedrag no boom. Je beschadigt je poor you je poor ABOP ning. Is dat ook? Je poor VP ning, want na Brunswijk van mijn brada. Je na kan kota kitak sorry na worsta in lobby aan de papa touchi. So sorry I wordt no lobby no touchi. Ja no papa touchi. Na you no come you to you gosto na de matafra. You no kan pura ma fama brede. Fama zonda pe. If chan pura ma fama brede reta kan chan ba a posta pe. En dan start bedrijf no kan pura ma fama brede. De me do de roko. Na you gedrag. Is dat ook? Na you functie, you na directeur. Is dat if was no go bonde mag bespreken man. Yang me taki, me no katakyo jama on slag suma na you. Dan ma vrouw na china osof nyang busorgu no talk no you are not gado talk me man talk gado da look to wan gado no mo sabi no ko play that song bra na VP that you am national Leo ya director dan you na gado you na godfather you ma do sa you wani dat te kira kon register dat ak ko se fuck up isabi talk eigenlijk ama bra VP man pura man sen eerste VP pura man tak ke sa moto. Ja, dus dat zijn de reacties ook, zei je het op straat hier. Dat amang juga sani nam pura man snel. Ibe amang pura man ya, VP man pura man. Is dat ook? VP mek je stak mek moeite. Is dat ook? VP mek moeite. Is dat ook? Manu je pora man moro, je pora man moro. Amrat na no Brunswijk en you dape, dat is motaki. Sa afolo ko tak ya amrat ibrada dape. Dan you want play ibrada na so machine. What you want play like I know man ma do noti. You na director na man ma pura roko. No, na staatsbedrijf. Je fuck the boy up. Je fuck the boy up. Dan moro beti brabe pour you. Poto antrama want dat in Marokko na de man Marokko na you. Ja, maar denk je dat het toch een verstoorde relatie blijft? Want de man verwelkomt man Bakaleo of is hij na fake? Fake. Dan kan de fake toch. Fuck de fake. Fake pita kan maar brok. Peke je opdracht. Arbeid allemaal. Dat fuck aan de fake. En dan kan de fake toch. Ama moes vinden ook baka. En if amane vinden ook baka. Dan me big up de man go door een actie. En ze map doen nou. De map kila instrument ka machitaki. No. You ano gado, you ano godfather. You want just nu we kila instrument of se do. You know complex ki man gide man. Tap sa. You know roko malek de man tu. You know roko malek de man, you know libis malek de man tu. Ja. Siki man de. Op agreement of se wan complex gide man. Am dat ida machti. No mek max ko ba je mek complex fi machti. No. Ja, si mo ko shooting mek de roko malobi. Isabi to ka volk aba machti na volk ki se gi na volk poti dape. Sterke bond kunnen we zeggen weer de IBS. Sterke bond ja. IBS sterke bond en met big up de man. Nogmaals met big up de man tak de man tranga, de man horing. You ne complex ki man gi de man.
You ne ko tapen gide man. Sorry na wor sam no lobby. Look you. So sorry na wor say no lobby. Yeah. Kama ton drop yung. Yeah. Nee, nee, dat bij tawa tapen nga di sifa ilo fa atrain el lolo NDP ilo fa atrain el lolo. Want je ziet hier de maar ete in een soort silent hè. Oké, tangalang mga de may go ifa tapat ano de mawang maug met andere politieke partijen. Maar dat je ziet de may me kwam chiboy ma napching. Ito kan de 15 mga de tapafel. Takino de me big up me staki. Abob ne me grap no de. Abob elong start pa mata no mishi. Mi gua como wena. Mino Korea tamarejo. Na fulgeri. Ya abob sabi abob na fulgeri isabi tok. Abob me mexanic ba may sabi tok. Di ma bon sa na stadion batok aforo ko for kisen tok. Yeah. Yes tok profol tok instant fawaka. Maser de mal lef para maser NDP na posture maser ding. Des gimi obu taki. Blaka buba ubon durkawang. Daw seteng. Jimmy Obung. Sa dama eten kim no sabi, maji unu Obung om dat sede kesa. Frader lai. Sabi tok. Uwan wa bung. Regering. Akhirnya saya kom itu mas stabil regering. Ano Mickey Mouse papa kasani masang. Na yargo akodri de gua ngafesi. Hosol mane dry, this rokos mane dry. No. Isabi tok des. Me leki NDP okong NDP ne ko me prokana tak yokong e construir na moni e kong gisma moni quoi. No NDP na wa lobby party na wa brom ci jari na stang fasta. Isabi tok fare sa ma abi. No wa party no shaba fare na tete. NDP ne discrimineer. NDP lop alasma. Papa bauta lerding. Na papa bauta cha lobby ko isranang. Na mancha brom ci jari ko isranang no amano charen kong. Isabi tok na papa bauta wis fare wa tika ma de wan srotamang. Mana mancha lobby ko isranang. Na ma mek a blaka bubari strede ai opo. Amacha Hindustani, Snisi, Japanese na bauta doing. Cha ala mankong, ala blaka buba, ala folok kombe in. Tere ma prati a folok no. Maar a folok ai opo. En dan make fout disi. Want Afrika sei kon ja so mitaki. Abob ekong nang propaganda so NDP ekong so tapaveld. Isabi tok de me ekong NDP ne kon nang jugu. De mana silent NDP no libi partij isabi tok ten tapas ekong imuslo ba pars. Serema betak voorheen pour de man. Afolo aiko opotachi na so popokasa soromol. Naf de man bekan ka machti. Dus NDP ekono nanga lobby en nanga altijd NDP kon nanga lobby man we kan moro lobby. Je stak mevrouw Bouters heer tapsi tego is mijn prijs is mijn opasma is mijn big opasma. Isabi tok we kon nanga lobby en afolo disi ostem nanga lobby pot NDP baka suma okong moro kong sluit aan dat nou wens suma de motek roko nanga demang maar met tega afolo disi u kan gi NDP disi den zetel u kan gi NDP den zetel vooral nanga vrouwelijke president zo wat cisja isabi tok nanga vrouwelijke president zo wat cisja u kan gi NDP den zetel a vrouw disi o de odringa bobi van madisi a vrouw is odweng en NDP odweng suma okon fu uroko nanga NDP stranang NDP ne yagi no wasma NDP ekan alasma kon fu a samenwerking strana musdrai isabi tok des me big up ook toe me big up alleen NDP's massa aan de kern pond meri badape isabi tok me big up ala de man isabi tok uno me krap uroko tranga NDP uroko tranga isabi tok make NDP kom baka alok toe bleu tek den zetel u haar zetel kom te hoeveel NDP vet aan meerdere a zetel dat we luku suma we pot kon NDP ne yagi no wasma fu samenwerking maar im gedrag you im gedrag you we luku NDP luku fa bigé me propaganda bigé rigeri wat una bigé me propaganda dat we si directeur bigé kos NDP want dalek na NDP stupo ko nakadoro klop samenwerking des udu propaganda netjes uroko luku u haris to make multifaris thing maar uno disrespect NDP are NDP o haar a meerdere sting o haar a meerdere en dat gaan ze voor je NDP a kracht dat en nou umasma o draya kondre disi big up NDP boy na alle politieke partijen me big up toe allemaal big up no man me fayan mi president na santoki mi vice president na abob
De man is vice-president en president. Meneer tegen nou man. Maar kritiek, je mag taki. Je mag sorry. If de man het doen boom, je mag taki. Dus met big up allemaal. Maar met big up mijn partij. 100%. Dus uno megrap NDP. Met takangonu, uno player. Uno megrap. Nuna mes me waktu trayara nga fragara. Uno koite. Maar me kom de dape. Uno player. Uno megrap. Pe hari bay. Soort blokje hari. Mina Flora. Mina Flora. Flora moeilijk, Flora altijd paars. Flora, no, Flora na paars, dat altijd. Flora, dat ben ik A of B. Flora, dat ben ik A plus B. Na paars. Ja. Dat ben je allemaal afgoseki. Ja. No one part in afgoseki dat ben je opgeven dat ben. Dat ben je uitsluit. Dus betre, verkiezen, dat ben je afgosek, serefi. Ja. Na kuna, maar te komuniëren. Maar te unafgoyare, mino leju nu. Is dat betok? Ina kama sa mesje kan go to na me big up mi NPS brada. Una me grap NPS. Ukong, want altijd met dat samenwerken met zo. Na unu. Altijd mi want NPS want samenwerking. Is dat betok? Maar boot, uno ko tak kos NDP tak uno waro kan de mensen. No so wordt het eruit. Ja. No so wordt het eruit uno kong. We zijn met ook bijna die toch? Dus moro betre. U big up NDP to usuku fari state taki. U doen samenwerking. Wat is mevrouw? Jullie zien ons wordt president hoor. Uno me grap. Heb je als een VP, een waardige VP? Ik bedoel dat if NDP had een meerdere steen, ik bedoel dat het VP is minister Adin. Dat is Adin, vice-president. Ja. Ja. Oké. Is Adin dat if NDP had een meerdere, dat ik de one kan zetten. En de NDP one is de worst, dat is de one. Wat moet dat Beb toe? Ja. Beb dat be. Ja, de ma VP. Ja, VP. De mag lusu. De man dat staan voor toe. Is dat betok? Dus de mag lusu. Is je? Maar de mata voorkeur moro alleen tra partij. Maar ik ga naar de zetel. Ja. Ja? Dus de mati ko sapta ki wo fen ko wo kong. De mato ko NDP ko de mato kong. Omdat de mos bumbu san na kondre. A kondre mus go. De me go ja follow en a fraudisi o go ja follow. Mino leji. A fraudisi o go di serang. A fraudisi o go gidep ching. Gidep ching. Is dat betok? A fraudisi struggle. A fraudisi doen best. Is dat betok? Dus a follow nog een keer nogmaals. Verkiezingen kong. U stembewust. U op u ai. U nebek na man ko kisunu. Nanga next. If de matcha ko junu u teki. Want nanga start money. Das monsre me teki. Na dat tek nyambaka. De ma junu unyang. Isabi tok ade maleru nu ade me teka bigi money fa kondre. Isabi teres u teki. Maar te we go stem. Uno voor paars. We kleuren paars. En dan pas ook aan kleur op en met big up bouta. Yes. Wist de man dat kan maar loon aan mij loon met schrijven. Dan wist de man go schrijven baka ta Facebook tak ja dis. Maar bouta na papa bouta je ontwikkelen kun stranang. Na matcha bromtje jadi kun stranang. Klaar punt uit. Dat mitaki. En Lucky geeft aan. Lucky Sanek, je hebt geen partij. Lucky zegt hij heeft geen partij. Dus Lucky moet zich nog gaan aansluiten. Lucky, daar serie no de. Dus amane doe mee. Ja, nou was nog typisch grember. Maar bij het maar je was aan ook toe takere. Wist je niet kon want je taki about den blakasma en zo. Maar ze moeten doen voor iedereen. Maar met name ook de inheemse hem. Want de man dat op een achtergestelde positie. Maar dat leg je uit toch. Abromsiarse NDP abi na di alasman bauta beluku alasman. Ja. Bauta be gote na binnenland. Bauta beluku alasman bauta beluku. En de ingi baraf mi na special big up man. Uno forgesunu samitunu na Pikin Saron. Uno forgesunu samitu dape. Des de bejunu de ingi baraf mi. Papa bauta na demoro. May saptak na papa bauta meg muti alte junu. Isabi top en mishitaki. Uno laseng, uno lasistri, uno las bribi. U potenji NDP. Alasan funu o konfro nu nanga fraude sei kon jalek president. En dan uno want to. Alle bus kondres maf mitu na tapsei. Sa apapira fanu du gron sa ne kis gron. A fraude is oye punu 100% misap tak de lip des man is sono. Want je si akafal na bakane sei gebeur. Peresman go binnen 5 dagen. Peresman moest go. Asarif si tok. Peresman moest go tok na libes man le kusere fi tok. No was man ma yet desma. En de pino dat de mag is dat betok. Minstens als je maar pot desma dape, desma bab no toe. Of na NDP of na NPS. Maar je ziet ook, dus ik want kiki desma. No, de man pot desma, desma go. Dus de binnenlandse smaf mi, de tapse smaf mi, brada na sadape, opo u ai. Uno mek krap. De man ko kisuna nga bepaalde don saniere. U stem buere, fuka abu saniere, fuka abu sana tapsiere, fuka kisu papiere. Voor de sanfoon ook operen, ook afik osso jaren. Want je ziet ook dat je iedere keer
rekere sa bau oso, tas make sas prajis mana NDP. Nu kan me oso de busbusi. Rekere ni skong, dan manu gino des ma de oso. Verkiezingen kom baka, de oso tang, grond de rechter, nes de manu prajis man noti. Goluku ti gwani keri, goluku si pasi sumatek de bumbi grond ape. Goluku su alis grond. Goluku sume opponent sume buku opponent ape. Maar des matap si e fokop. Des manu man kise papira de Engels man de busko des ma e fokop. Des ustem buara, afo kise ni sera, una mekrap. O potenja vrouw werk, o potenja vrouw, if u want je toekomst, grip je funu. U want je boes grip je funu. O potenja vrouw, ze otron president. Klaar. Ja man, klaar. En u hebt het gehoord, keiharde woorden. Hier van Baita. Ik had niet anders verwacht hoor, maar vandaag was hij heel scherp in zijn argumenten. Met zijn argumenten heeft hij kunnen verdedigen. Zeiden de man moest stemmen op vrouw en et cetera. Maar u begrijpt dat ik naar om mijn politieke partijen en naar strijd go. Ik zeg het elke dag nou een echte tranga strijd. Als een sanayang was hier op locatie, Jaso na CHMP UBTK interview naar Baita. Subscribe u en blijft u ons volgen voor alle interviews. Tambri binus refi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Talk about Suriname. Voor al uw actualiteiten, sport, entertainment, onthullingen kunt u allemaal bekijken op Kulturu TV. Wij heten u van harte welkom om uw verhaal te vertellen op het platform van Kulturu TV. Wij zijn te bereiken op het telefoonnummer 72 49 402. Kulturu TV, Suriname, altijd dichtbij.